E pa zet plastik dan lamer. Eski to ti kone ki sak ti bout plastik ki finn fabrike lor later ankor existe zordi? Plastik la, li ti kree dan lezane 1900. E bann-la pe dir li pran apepre 500 zan pou degrade. Me kan li degrade, li degrad par tibout, tibout. E sa, li pa bon. Parski sa bann tibout la, nou retrouv li dan lanatir e apre nou kapav retrouv li dan bann zanimo. Apel sa bioakimilasion. Kan nou al lapes, par exanp, epi nou koup nou difil depes, fer bien atansion, nou met li dan enn sak, koumsa li pa anvole ar divan, parski lerla, li al dan delo e li kapav danzere pou bann zanimo marin. Kan plastik la, li degrade, zanimo la manz li, e apre kisannla manz zanimo la? To anvi kontign manz plastik? Kan nou al lamer ouswa kan nou al lor bato, anou pran enn ti sak pou gard tou nou bann zafer ladan. Nou kapav gard nou bann dese, nou kapav gard nou bann zafer osi ki kapav anvole avek divan. Par exanp, enn kanet aliminiom, apre li kapav res 200 zan dan lanatir si to bliy li par la. Plito to pran li dan enn sak, to al to lakaz, to zet li dan enn poubel, e ankor mie, to kapav met li dan enn poubel resiklaz. Kan to fim sigaret, pa les sa dan lanatir. To'nn deza trouv enn pie ki donn sigaret? Sa mego sigaret la, li pran mari lontan pou degrade sa, li pou res lontan dan lanatir. Zanimo kapav manz li e anplis, li pe polie. Kan nou fer enn piknik, par exanp, nou amenn nou tomat, nou amenn nou bann frwi, nou amenn nou dipin ouswa nou bann broset. Nanye pa bizin res ladan, mem si se enn zafer ki nou manze. Parski sa osi, li polie. E sa, bann zanimo, par exanp, li pa sipoze manz sa osi. Kan nou fer enn barbecue dan bor laplaz ouswa lor katamaran, fode pa nou les nou bann zaliman osi al dan delo. Seki pa sipoze trouv dan lanatir, ki li lor later ouswa dan lamer, pa les li laba. Tou seki nou zete, li retrouv li dan lamer. Kan to zet enn boutey plastik, li retrouv li dan lamer. E li enn piez pou bann zanimo. Enn ti mesaz mo bann konpatriot. Tou seki nou pa sipoze trouv dan lanatir, anou amenn li nou lakaz. Lerla nou zet li dan enn poubel.